Bhuel, daoine, tá sé in am! Tá muid ar bís inniu mar go bhfuil an Ben Ten comic ag teacht amach. Tá muid chun rith suas chuig Subcity i nGaillimh chun é a fháil. Tá sé mar standing order a'm cheana fhéin, so tá súil a'm go mbeidh siad ag fanacht orm. Bhí mé ag fanacht ar an lá seo le fada. You gotta take it from me! An bhfuil aon Ghaeilge agat? Tada. Siúl suas síos thart tríd lár an bhóthair thar an taobh aláinn is ar ais arís. Siúl le do shúil, cas le do chos, clé deas clé deas, bainigh ar bhun tú beag suas cnoc agus faid síos smaoineamh siúl go dtí an abhainn agus scair isteach ann. Samhlaigh an t-uisce glan tríd aige le réitiú fadhbanna turas ar nós seo lé. Ó yeah seo lé. Ó yeah seo lé lé lé. Hey, how's it going? Ah, ah, it's a shame, man. Thank you. I rang beforehand. No worries. I rang yesterday, yeah, you said you'd have it. Yeah. Yeah. Is mór an trua atá sé, ní raibh siad ann mar gheall ar an lá saoire bainc ach gheobhaidh muid é amárach. Seo é anois, tá muid ag breathnú tríd ag an Lane Café. Táim ar bís leis, tá sé an-cool. Seo an t-aon clúdach a raibh acu ar an drochuair ach fós, táim sásta. Oh yes. Ah Dia daoibh, tá mé sa Lego Alley anois agus tá cúpla rudaí le rá a'm. Dtús báire tá mé i ngrá leis an slí ina bhfuil an scéal ag dul agus na eachtrannaí nua. Anois tá sár-ealaín ar an gclúdach, taobh istigh den chlúdach ach tá cúpla aghaidh an a bhfuil ag tarraingt an caighdeán leabhair síos i mo thuairimse. Ní amháin in ealaín an leabhair ach tá scéal anseo le rá cinnte. Bhí mé ag fanacht ar rud eicínt Ben 10 le fhada agus nuair a chuala mé faoin comic book bhí sceitimíní orm é a léamh. Níl a ndóthain le caint faoi anois in issue 1 seachas an cuma a bhfuil ar Vilgax. Ach tá orainn míosa a fanacht, ceapaim, anois le haghaidh issue 2, so tá súil go mór orm sin a fháil. Go raibh gach duine a bheith ag éisteacht liom. Is páiste mór mé agus is breá liom Ben 10 agus na comic books nua atá ag teacht amach. Tá mé ag iarraidh an Ghaeilge a scaipeadh agus í a labhairt níos minice, so tá súil agam go beidh mé ar ais chun níos mó a roinnt libh. Go raibh maith agus slán.